para unirse con ella. Acércate, Lisandro. Duquesa, este otro le ha embrujado el corazón. Con astucia la has cautivado y has truncado la obediencia que me debe tenaz insumisión. Oh, gran duquesa, en tu augusta presencia yo dispongo de ella. O se le entrego este hombre o a la muerte. Como reforma expresa estipula nuestra ley para este caso. ¿Qué respondes, Eternia? Recuerda, hermosa joven, que tu padre debe ser para ti como un dios. Demetrio es un digno caballero, pero también lo Lisandro. Pero en este caso, al no tener él la venia de tus padres, el otro debe ser tenido por ti. Te ruego, mi señora, me perdones. No sé lo que me da el valor de defender ante ti mi pensamiento. Mas te ruego, mi señora, me digas que lo peor que puede pasarme, si es que me niego a casarme con Demetrio. La pena de muerte, por renunciar por siempre al trato con los hombres. Por tanto, examina tus deseos y considera si al no obedecer a tu padre podrás soportar el hábito de monja. Pues así de crecer, vivir y morir, señora, antes que sea de mi privilegio original. Considéralo despacio y con la luna nueva, este día prepárate a morir por no acatar el deseo de tu padre a casarte con Demetrio como él quiere, o en el altar de Diana a hacer voto de perenne abstinencia y celibato. Querida Hermia, Cere, Lisandro, someto tu falaz pretensión hacia mi claro derecho. Demetrio, tú ya cuentas ya con el amor de su padre. Ven el de Hermia, cásate con él. Cierto, burlón Lisandro, él tiene mi amor, y con mi amor lo presento. Y como ella es mía, cedo a Demetrio todos mis derechos. Pero mi señor, soy tan noble como él, y mi posición se equipara, si no es que supera a la de Demetrio. Lo que cuenta más que mis alardes, la bella Hermia me quiere, porque habría de renunciar a mi derecho. Demetrio, y se lo digo a la cara, ha protejado a la dulce Helena, y la dulce Helena ama, idolatra, adora con delirio a este hombre corrompido y peligroso. Debo confesar que también he oído eso. Demetrio, acompaña. Y tú también, Egeo. Quiero hacerles una advertencia en privado. Hermia, tengo una tía que reside a 7 leguas de aquí. Es dueña de grandes rentas. Y es viuda y no tiene hijos. Y soy para ella como un hijo. Entonces, si nada más, esta noche escápate en tu casa de tu padre y en el bosque, allí te esperaré. Soy Lisandro, así sea. Y por el arco más fuerte, pido te juro que mañana donde me has dicho me veré contigo. Mi Elena, ¿dónde vas? Que Dios te guarde. ¿Me has llamado bella? Lo has de retirar. Demetrio ama tu belleza. Gran dicha. Por favor, Hermia, enséñame a ser bella. Dime ya cómo logras a Demetrio enamorar. Le miro con señas, pero él sigue amándome. Aprenderá mis sonrisas de este arte. Le doy maldiciones y él me da su amor. Más alégrate, Elena, que nunca más verá mi cara, pues Lisandro y yo huiremos de casa, en el bosque. Y también, cuéntame nuestro plan, querido amigo. Elena, te contaré nuestro plan. Mañana, cuando la noche caiga y el rostro plateado ilumine la luna, y limpias verlas, al campo iluminen, la hora en que el amante la noche oculta, las puertas de Atenas verán nuestra fuga. Y en el bosque, donde tú y yo tantos días solíamos de hacer y contarnos nuestros secretos, allí mismo nos encontraremos. Lisandro, no faltes, y que del manjar de amores ayude nuestra vista hasta mañana noche. Elena, que de ir. Adiós. Pero tú por Demetrio y él por ti suspire. Gracias. Antes que Demetrio de Hermia se prendara, sus votos de amor eran granizadas. Llegando al granizo el calor de Hermia, con él derritió todas sus promesas. Ya sé, a Demetrio la fuga de Hermia le voy a contar. Mañana en la noche, cuando él la seguirá hasta el mismo bosque. Y ahí, cuando él escuche mi anuncio, si me da las gracias, las dará a disgusto. Mas yo de tal modo la pena compenso, viendo ir allá y luego de regreso.